Ya, silang apa semua bocah, Bang Ira, siap. 1,5 menit. Ya, ini dari pusat ya, dari pusat. Dari pusat tambahin jadi 60 menit. Nih, ada lagi siapa? Turunin. Turunin. Ya terus, terus, Bang, terus, terus, tenang aja. Lu mau kasih 60 menit, tenang aja, tenang. Dari pusat ini mah. Ya terus, terus, ya tenang aja, tenang. Ini kecil, ya, kamu, kecil, kecil. Eh, turunin baik, turunin. Apa sih? Ayo, jangan nangis, tenang aja. Ayo, ayo, ayo. Iya, ayo, ayo, pukul, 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 ayo, pukul, pukul. Ya, ini penampilan dari Pukul Support Karangmulia, Karang Tengah dan Pusat. Ah, jangan turun dulu. Turun mana nih, Bang Topeng, Bang Hendra? Baterainya mau habis ini. Nah, foto dong, bentar, foto, foto. Siap. Ya, siap, siap, siap. Naik ke atas panggung. Cik.